Bambang Musrahino, Bambang Musrahino, sengengene muncul, sumamburat. Bener apa enggak, guys? Halo guys, kembali lagi channel Imam Judo Oke ya. Kali ini konten aku tuh uji nyali ya dan ini ada Mbak Dian, kenalin. Hai. Nah, Mbak Dian ini punya produk apa ini, Mbak? Ini tuh produknya Desa Donorojo ya. Namanya apa, Mas? Legends. Legends. Gula aren kristal. Iya. Gula aren kristal dari Donorojo asli. Jadi ini tuh diproduksi dari petani-petani Desa Donorojo langsung loh. Terus untuk kemasannya juga langsung dibikin sama Desa Donorojo. Jadi kita produksi sendiri nih. Buat penyedap makanan, buat apa ini enak dan. Mas, ini kita lagi di mana sih? Kok bagus banget. Ini kita di Curug Sidomoro ya kan, yang berada di mana? Desa Kalikumbang, Donorojo. Jadi gitu dan kalau yang pengen pesen ini caranya gampang dan ntar ada link IG-nya Mbak Dian tak taruh di deskripsi ya. Nggak apa-apa. Kita kan bukan artis ya, kita kan bukan artis. Ya, gitu. Ya udah dan langsung aja ke videonya. Yuk. Oke guys, kembali lagi channel Imam Judo Oke ya guys. Kali ini aku lagi di daerah Kalisadang. Nah, di sini ini konon katanya ada mbak nona cantik ya kan. Nah, saya mencoba untuk mengreview. Saya sendiri di sini guys, nggak ada temennya guys. Apakah benar apa cuman omongan belaka dari orang-orang tersebut? Oke. Ini perasaan saya sudah mulai rada gemeter ya guys. Yang nggak gemeter sih, cuman kayak merinding gitu. Aduh, HP-nya ini gimana guys? Astagfirullah, sandinya nggak tahu ini HP gue, temen gue. HP-nya nggak tahu kata sandinya guys. Gue udah pakai lilin nih, kelihatan kan mukaku kan. Pokoknya yang belum subscribe karena subscribe itu gratis. Tanpa dukungan kalian channel ini nggak akan berkembang guys. Jadi mohon sebesar-besarnya yang sudah mampir tolong di subscribe, di share biar teman-temannya pada tahu guys. Oke. Jangan lupa tombol loncengnya biar nanti kalau aku upload video baru kalian semua dapat notifnya guys. Oke, kita langsung saja berdiam diri guys di sini. Kayaknya sambil duduk asik loh guys. Oke. Oh apa? Aduh, mati guys. Kita langsung pegangin aja lah. Oke guys, ini di sekeliling os ngeblur. Oke. Ini ada lampunya guys di sini guys. Ini ceritanya ngevlog gitu, kayak nge-review tempat-tempat yang menurut orang-orang itu ada makhluk yang tidak bisa kita lihat guys.
Ada yang telepon guys. Halo? Halo, Ya, assalamualaikum. nang di kopet. Nyong lagi nang GG apa sing patrol kae lo sing nang alas brak. Rupanya ada yang telepon guys. HP-nya temen guys, nggak tahu sandinya. Ini saya sendirian di sini. Ya kalau yang punya indera keenam apa bisa lihat sesuatu, tolong komen di bawah sini. Oke. Ini pohon salamnya guys. Sudah besar. Sudah menjulang ke atas, oke. Hahaha. Nampaknya saya kedinginan guys. Nampaknya kedinginan. Wih. Tapi rasanya masih biasa. Kayak ya biasa kita keluar malam gimana rasanya lah kayak gitu. Belum ada yang aneh-aneh. Ini merah putih NKRI harga mati lah. Pokoknya gitu. Merah darahku, putih tulangku. Indonesia negaraku. Iya. Mantap. Saya sendirian di sini. Nggak ada temennya. Oke. Apa kita sambil duduk guys, biar aku nggak capek juga ya kan megangin kamera. Aku duduk sambil ngeliatin ya di sekitar sini. Oh, itu pohonnya guys. Mantap Jawa. Ayo mbak, jangan malu-malu mbak. Aku nggak nakal kok. Dan misteri ini didukung. Oh, di pohon-pohon bambu ini ada suara kresek-kresek gitu kayak benda jatuh guys, benda jatuh. Nah di pohon-pohon sini nih kayak ada benda jatuh. Ah. Bambang Musrahino, Bambang Musrahino, sengengene muncul, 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 Sumar Sumamburat. Hah, bener apa enggak guys? Bener nggak bener dibenerin sendiri. Ada suara tokek. HP-nya kita taruh lagi guys, biar kita bisa duduk ya kan, duduk di sana aja. Oke guys, kita coba pakai lilin lagi lah ya.
sini sangat sunyi guys, sunyi sekali. Kayak apa ya? Kayak apa ya? Ini nampaknya kayak uji nyali ya guys. Kayak uji nyali. Uji nyali. Mulai panas guys. Badanku mulai panas guys. Jadi ini udah gak kayak pas awal dingin ya kan, ini panas guys. Saya merasakan gerah guys. Apa karena api ini? Nampaknya bukan. Ada suara babi guys, kayak babi gitu guys. Gak tahu kedengaran di HP apa enggak. Nggak bisa dinyalain guys. Untuk sekeliling sini masih aman guys. Cuma tadi ada suara kayak suara babi gitu, kayak napas babi ngok gitu kan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, burung hantu, bunyi suara burung hantu guys. Gitu. Burung hantunya pindah-pindah guys. Saya di sini aja ya guys, karena saya nggak kameranya itu cuma satu. Kalau saya jalan hilang dari kamera, gimana tuh? Susah kan? Susah lah. Oh, ini penemuan binatang guys. Sama-sama ciptaan Allah. Pokoknya aku masih ya belajarlah jadi orang yang lebih baik lagi ya kan. Yuk guys, taruh sini guys. Halo. Close till I get up. Time is barely on our side.